Унікальнаму для Беларусі конкурсу «Самая здаровая сям'я» сёлета 6 гадоў. За ўвесь гэты час за права называцца самай здаровай ужо паспрачаліся каля 140 сем'яў. Асабліва маштабна конкурс прайшоў сёлета. На раённых узроўнях у ім прынялі ўдзел 65 сем'яў. У фінал абласнога конкурсу выйшлі 39. В этом году впервые у нас более активно подключились горрайисполкомы. И первый тур этого конкурса именно проходил на уровне горрайисполкомов. Это чувствуется, да, больше семей в этом году участвовало. А уже на областной были отобраны именно те лучшие семьи, которые прошли этот первый тур. Пры выбары пераможцаў журы ўлічвала розныя крытэрыі. Гэта і заняткі фізкультурай і спортам, і гігіена працы і адпачынку, здаровае харчаванне, адсутнасць шкодных звычак і бальнічных лістоў. Журы прыйшло да высновы, што ўсе гэтыя крытэрыі лепш за ўсіх у вобласці выконвае сям'я Анішчык-Завацевічаў: Віталь Мікалаевіч, Таццяна Васільеўна і дзеці Багдан, Цімафей і Матвей. У нас более народные методы: клюква, малина, они обливаемся водой холодной, поэтому и без больничных. Каждый день у нас велосипед, вот детки отжимаются, у нас гири, и папа с ними занимается. Пресс качать, отжиматься. А сколько раз ты отжимаешься? 50-60. Главное — воспитать ребенка здоровым и в сердце, и в душе. Поэтому вот от этого все и зависит. У тройцы лепшых і сям'я Пявец са Століна. За ўзнагароды на сцэну яна паднімалася не ў поўным складзе. Бацька Мікалай у гэтыя дні ў Кіеве адстойвае гонар краіны на спаборніцтвах па футболе. Спорт – это в нашей крови, поэтому своих детей мы тоже воспитываем в спорте, что спорт – это здоровье, есть здоровье, и будет все. Я хожу на футбол, на плавание, на танцевальный, на эти секции всегда успеваю. Хожу на танцевальный и на всякие хоровые, и на хор-класс, и на сольфеджио. Тром сем'ям пераможцам конкурсу былі ўручаны дыпломы і веласіпеды. Яшчэ тры сям'і атрымалі заахвочвальныя прызы соковыціскалкі. Наш конкурс на здоровую семью – это пропаганда прежде всего семьи, здоровой семьи и как будущего нашего государства. Быть здоровым – это большой труд, это не просто так. Это надо следить за своим здоровьем, это надо правильно питаться, это надо заниматься, по крайней мере, хотя бы какими-то физическими упражнениями. Приятно то, что у нас такие семьи есть, таких семей становится все больше и больше. Акрамя абласнога выканаўчага камітэта падарункі здаровым сем'ям уручылі і прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта Брэсцкай вобласці і прадпрыемствы-спонсары конкурсу. Людміла Салзіна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».